Next is Tarina Bot, Ukraine. Autasustame FIGI juuniori klassi mitme võistluse kaheksat parimat. We will award the FIG All Around 8 Best and I will remind to the audience that due to directives, we have three best from the country. Võistluste juhendist lähtuvalt saab ühes riigis esimeses kaheksas olla kolm võimlejat. First place in all-around competition, Daria Sergaeva, Russia. Second place, Alexandra Skubova, Russia. Third place, Sofia Mikheyeva, Russia. Fourth place, Nikol Krasyuk, Ukraine. Fifth place, Ksenia Stershits, Belarus. Sixth place, Katrin Tsonova, Bulgaria. Seventh place, seitsmes koht, Palina Murashko, Estonia. And eighth place, Michelle Vivier, Canada. Võistlustulemuste põhjal on tegelikult viis Venema võimlejat, aga võistluste juhendi kohaselt saab esimeses kaheksas olla vaid kolm võimlejat riigi kohta. Thank you. Aitäh. We will carry on with the competition in less than 10 minutes. At 3 o'clock we will see rhythmic gymnastics groups. Võistlus jätkub kell 3 iluvõimlemise rühmavadega. Mini, laste ja noorte klass.